Саблығ учёнайдаңар пазылған кинде Асхыстағы суғ чарларынаң Нева чарларына теере профессор Николай Фёдорович Катановтың наука чолы адалча. Аның авторлары Маина Чебодаева, Рамиль Валеев, Надежда Данькина полчалар. Пу істезігліг тоғысты «Единая Россия» партияның ахчалығ полызиинаң на сығарып аларға оңдай полған. Аннаңар даа наа кинденің презентациязында Ӧӧркі Чӧптің кнезі Сергей Сокол позы араласхан. Чарых кӧрген тоғыста саблығ учёный Николай Фёдорович Катановтың 1888–1892 чылларда Хакас чирінде, Урянхай крайында паза Хыдат хазназында апарған істезіг экспедициязынаңар чоохталча. Анаң ол науканаң палғалыстығ ӱс улуғ чыынды ағылған. Хайзылары сағамғы туста Санкт-Петербургтағы антропология паза этнография музейінде хайраллалчалар. Искусствоведение наукаларының кандидаты Маина Чебодаева анда кӧп чыллар істезіглер апарып, хакас чонның чуртазынаң, культуразынаң паза кибірлерінең палғалыстығ кӧп материаллар сығарған. Амды аның тестігі тоғызы саблығ учёнайыбыстың чуртазынаң палғалыс парды. Иди Маина Петровна ӱс чыындыдағы ис-пайны саннығ технологиялар пастыра улуғ киндеде сығарыбысхан. Хайди кӧрчебіс, аар тоғысты ағаа арғыстарынаң хада апарарға киліскен. Авторның кӧрізінең, хобырылған чыындыларның иң аарлығ чардығы ол хамнарның тӱӱрлері полча. Итсе дее хамнарның кип-азахтарын пӱӱнгі тусха теере хайраллап полбааннар. Андағ даа полза, наа киндеге Катанов ағылған 12 тиріг кирілген. Амды пу чапсых тоғысты ХГУ-ның паза республиканың библиотекаларынҷа тарадыбызарлар.